Quem passa? Mcco! MampTOKIKY! Zato lo tsy nin'izegny. Sa nisy bosy ndeto. Anke bosy nga pomana. Zato tsy nisy zegny fa mbola. Mbola vinony. Ya, lany baka zegny. Manafo. Ya, sila mbola kutni. Pomsa? Mbola kutni. Manafo raha ambelantegna tsara ndraiky takatra lany fô fagnajagna zéro. Zay raha e. Ndeky boka zegny ihany. Asa bosy asa valavo marigny izy ty ihany. Tato koa. Seja. Ha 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 ha!